Tadi pakai nasi. Iya nya. Ini bentar deh. Iya nya. Ya, lupa. Berasnya kan habis. Ini baru mau dibeli. Hasil dari jual kayu bakar. Oh gitu ya nya. Nya itu pas bunga kalau direbus lembek kan nya? Nah, yang lembek bukan pas bunganya. Terus apanya? Gigi lu. Oh gitu nya. Jangan nuntutnya yang enggak-enggak buat makan enak. Emangnya nya mau dituntut mau nyebrang, Son? Itu nuntun, Bang, bukan nuntut. Sono, sono, ilah. Kita masih bersyukur, Son, masih bisa makan, Son. Lihat tuh, Nyi Ome, Son, sekarang udah nggak bisa makan. Karena miskin? Bibirnya lagi sariawan. Hah? Pokoknya nih, Bang, suatu hari nanti ayah mau pergi ke kota, Bang, biar ayah bisa sukses. Mau ke kota? Mau ngapain, Son? Nih, dagang kayu bakar. Ya cari kerjaan lah, Bang. Terus ke kota mau naik apaan? Naik delman istimewa. Yang jalannya tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk ya? Itu mah kuda kampung, beda sama kuda kota. Emang kalau kuda kota gimana, Son? Ngeng. Oh, tuh kuda makan bensin nih, Son nih. Ah, yaudah. Ayah mau cari kayu bakar yang banyak, nanti hasilnya ayah beliin makanan yang enak di pasar. Makanan apaan, Son? Kepo aja. Bang, Bang, somai. Somai, Bang. Dibeli. Somai. Ini somai bukan sembarang somai. Ini somai, somai super. Somai super. Nih, kalau nggak percaya, saya cobain ya. Kan harusnya saya, Bang, yang nyobain. Lu mau nyobain juga? Nih, saya kasih nih, nih, cobain nih, enak dah. Kalau ini mah sama aja dapat pedasnya doang. Ah. Emang berapa, Bang, harganya? Sangat murah, 3 kepeng. Yah, mahal banget. Jangan sembarangan nih, somai bukan barang somai. Ini ikannya ikan piranha. Langsung dipancing dari sungai Amazon. Amazon bukan orang yang salah sangka tuh. Itu suudzon. Bang Joko, dia hebat ya. Kenapa, kenapa? Jualan mejanya 2, 1, 2. Bukan saya ini yang jualan. Ini apa nih, panci? Saya kira tombol kuis. Bukan, Pak. Tet, Rita Sugiarto. Anda benar, makan saus dulu. Nih, Bang, ayo tukerin nih, Bang. Semua kayu bakar aja sama somainya Abang. Waduh, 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 waduh. Bentar, bentar, bentar. Ini masa, aduh, yang bener aja nih. 1 kepeng juga orang mikir-mikir kali. Nggak apa-apa, Bang. Rugi-rugi deh ayah. Sono, kok malah dijual sih sama tukang somai? Bukannya dijual sama yang lain biar dapat beras. Ayah kan pengen makan somai, pengen makan enak. Bosan makan ikan asin mulu. Sono mah begitu banget sih ya. Bang Joko kalau mau dijual, jual aja tuh ke situ. Iyalah, yang Bang Joko jual. Buat beli beras, buat minyak. Nah udah sono. Ah, gimana, Bang? Iya deh, bungkus, Nah, Bang. Iya. Satu aja ya, bentar ya. Berapa, Bang, kayu bakarnya, Bang? 4 ya? Hah? 4 kepeng. 5 kepeng. Coba, coba. Abang lihat deh, Bang. Ah, Kayunya anak pertama, makanya gede. Gede, gede lu, Bang. Ah, makanya 5 kepeng ya, Bang. 5, 5 ya. 1. Bang, Bang Joko, ayo. Apa, San? Ayo, yuk. Ayo. Kayu bakar, kayu bakar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pada pulang anak enyak. Bau besi. Mau karatan. Ininya duit hasil bakar kayu. Kayu bakar. Bakar kayu, siapa yang mau bayar? Lu mau bakar kayu, kebalik. Oh iya. Alhamdulillah, kita bisa beli beras buat kita makan. Asiknya. Sono, duit hasil jual kayu bakar apa nih? Ya, habis bakal beli somai. Semuanya? Ya, semuanya dong, Nya. Ini somai bukan somai biasa. Ikannya juga bukan ikan biasa. Emang ikan apaan? Ikan piranha. Yang dipancing langsung di sungai Amazon oleh pemancing internasional, Rudi Kael. Rudi Kail. Waduh, Nya. Pasti dagingnya legit, Nya. Legit-legit, emang lapis-lapis legit. Hah? Oh. Pada mau ya? Pada ngiler nih pasti. Jangan, pedes. Emang nggak bisa ya kalau yang nggak pedes belinya? Ya ada, tapi kan ayah doyan yang pedas. Ah, pare-pare yang belum kecampur bumbunya dah. Nih, ada, tapi udah kegigit, mau. Nggak bisa ya? Tenang aja, Bang, nanti ayah sisain Somainya. bumbunya. Bumbunya juga enak dicampur pakai nasi. Aduh, Nya. Oh. Udah, Joko sabar aja. Cepet banget habisnya. Ya udah kenyang, tuh ambil aja bumbunya. Tapi jangan dihabisin. Iya, Bang, tadi sisain. Perhatian-perhatiannya lu sama minyak lu. Nya. Enak banget nih, Nya, bumbunya. Ambil nasi sono, Nya. Oh jadi pakai nasi. Iya, Nya. Ini bentar deh. Iya, Nya. Ya opa, berasnya kan habis. Ini baru mau dibeli. Hasil dari jual kayu bakar. Oh gitu ya, Nya. Nya, itu pas bunga kalau direbus lembek kan, Nya? Nah, yang lembek bukan pas bunganya. Terus apanya? Gigi lu. Oh gitu, Nya. Tuh, caranya gitu tuh. Ih, sono mah. Aduh, Son, kenapa sih dikunci di kamar mandi? Ah, Ngapain sih mau ikut-ikut mulu? Malu ayo punya adik kayak lu. Ah, lo mah. Lo kok nggak bawa kampak sih? Kenapa sih kalau ayo mau bawa panah? Ribet banget kayak panitia lu. Gua bawa panah ke hutan mau berburu. Kelinci, rusa, kan bisa kita jadiin lauk. Bosan makan ikan asin mulu. Ah, yaudah. Kagak apa-apa kalau emang lo kagak mau nyari kayu bakar, biar si Joko aja ya. Joko lu cari kayu bakar buat beli beras buat kita makan. Lu cari lauknya. Iya, Nya, siapnya. Nah, ingat, lu berdua nih kalau ke hutan nih nggak boleh berantem, lu harus akur. Kalau di hutan lu ketemu sama macan atau ular, lu saling bantu. Kalau Ayi mah ketemu macan sama ular, Ayi cium tangan, Nya. Keterlaluan lu sopannya. Apaan lu cium tangan sama ular? Emang itu om lu? Biasanya juga negor sama Ayi. Tahu ah, selalu. Nggak mau salim sama nyak lu? Mau. Dia milih salim sama ular. Bunda, aku bosan tahu tinggal di dasar sungai. Setiap hari ngeliat ikan, encu, kepiting. Terus kamu mau tinggal di mana? Ya di mana kek? Ngekos? Kamu tuh gini-gini putri raja sungai, masa nggak kos? Ya aku jadi nggak gaul gitu deh. Soalnya aku lihat di sosmed anak-anak seumuran kayak aku itu jalan-jalan ke mall, shopping-shopping. Ya udah nanti minta ayah bikinin mall di dasar sungai. Siapa yang beli? Ya cumi-cumi, ikan bentok, siapa aja gitu. Aduh, kalau ada mesin gergaji pasti lebih cepet nih kerjaan kayunya. Terus ayah juga bisa jual kayu ke pasar. Terus uangnya banyak, bisa beli beras, beli daging, bisa beli apartemen. Hah? Beli apartemen? Sampai ayah 3 kali mati terus hidup lagi juga nggak bakal kebeli. Istirahat dulu ah. Hah? Ah, apa tuh? Ah, buaya! Aduh! Sana pergi! Kamu pergi juga lagi! Ah, kabur! Udah pergi belum tuh buayanya? Ayo lihat dulu ah. Hah? Buayanya sih udah pergi, tapi kapak ayah, ya ampun. Kapak ayah hilang kejebur di sono di kali. Aduh, ya Tuhan, tolongin Tuhan. Mana Joko nggak bisa berenang. Itu kan kapak mata pencarian Joko buat nyari kayu bakar buat emak. Aduh. Putri, Bunda Ratu, tadi kita mendengar suara tangisan dari atas. Iya deh, coba deh kalian dengar. Joko, tolong. Iya, suara laki-laki ya. Sedih banget dia ya. Mungkin dia lagi terpuruk kali. Oh, mungkin dia sedih karena nggak dibolehin main HP. Curhat kamu. Bunda, aku boleh ya ke atas? Mau lihat siapa yang nangis gitu. Please. Gimana ya? Sama dayung-dayung kok. Ya udah deh. Mumpung ayah kamu lagi nonton pertandingan bola antara cumi-cumi sama kepiting. Hai girls, berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kemana Putri Mancung? Lagi beli gorengan di atas. Hah? Gorengan? Itu kan nggak sehat. Kenapa kamu izinin dia beli gorengan? Waktu dulu kan, waktu Bunda kenal Kanda kan, Kanda juga lagi jualan gorengan. Bunda, tapi kan itu dulu. Yaudah sekarang kamu telepon Mancung, suruh dia balik lagi. Ya udah bentar ya, aku ambil HP dulu. Ada-ada aja punya kerajaan di bawah sungai begini. Kadang ada yang mancing, kadang gue yang kena pancing. Ayo siap banget nih bakal berburu. Sono, mau berburu lagi lo? Yang kemarin aja hasil buruan cuma dapet kupu-kupu, belalang, capung. Kalau kayak begitu mah ngapain di panah? Kasih pelet juga dapet. Kan lumayan ya capung. Bakal ngilangin ompolnya si Joko. Tawa aja lu. Di Joko mah kagak mempan, udahnya dikasih capung, diantup naga, baru tuh berhenti ngompolnya. Minyak, sekarang boleh nih Aye dapat capung kupu-kupu. Nanti kalau Aye dapat rusaknya, Aye panggul, Aye pulang slow motion sambil teriak, "Nyak, Aye dapat rusaknya." Nyak dari depan juga slow motion dah. Wah, anak iya udah jadi pemburu hebat. Begitu ya? Nanti kita bisa makan daging rusa. Si Joko mah kasih aja kuku rusa. Ah, lu nggak boleh begitu ah, sama abang lu ah. Kebiasaan. Nyak, itu baju siapa sih, Nyak? Baju nyak nih. Itu kecil banget, Nyak. Lah dikata, ini kan baju pas pakai pacaran sama babe lu. Dulu nih nyak pacaran nih saking kecilnya nih nggak digandeng. Diapain, Nyak? Masukin dalam tas. Ke laptop? Lah kan sekarang badannya udah normal setelah menikah. Nyaknya normal, babe lu meninggal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Burung dara di atas meja, baju merah siapa yang punya? Beneran dateng nih hewan buas. Nya udah, ayo pamit dulu mau ke hutan. Tidak, hati-hati deh ya. Begitu tuh, Nyak. Bang Sono kalau ngeliat Aye kayak ngeliat makhluk halus, langsung pergi aja. Badan segitu dibilang halus. Gimana kasarnya? Po, ini Po anak Aye si Jihan, katanya kangen sama Bang Sono. Tapi kalau anak Aye kagak demen juga kan ya bagaimana ya? Po, Aye punya saran nih, Po. Gimana kalau si Jihan sama si Sono dijodohin aja, Po, ya kan? Kan bapaknya Jihan punya kontrakan berapa pintu tuh, Po, ya kan? Nanti dikasih, Po. Kontrakannya? Pintunya, Po. Mana, Po? Masa anak Aye dijodohin sama boneka mampang? Ya gimana nya, Aye kagak bisa pindah ke lain hati lagi. Kesana kesini tetep aja ke sono. Ya ilah, ribet banget timbang pindah aja. Nyari aja kontrakan baru, bisa tuh pindah. Ini bicara hatinya, bukan masalah pindah rumah. Begini aja dah. Bagaimana kalau Jihan Aye jodohin sama Joko, jangan sama Sono. Tuker tambah sama Panji juga bisa. Ada ide lain yang lebih cemerlangnya. Ah, cuma itu yang paling bagus. Ya kalau ada kambingnya, boleh deh dijadiin sama saya daripada sama si Joko. Oh, lo mau? Ya kagak, yaudah, nya pergi yuk. Nya, cepetan. Assalamualaikum. Iya. Salam. Si Sono juga mana mau sama termos kopi.